Is umí bailach atá le fés a chuir do chud Gaeilge. Is féidir rang an na Gaeilge dhéanamh, lehéadí Duolingo, pop-up Gaeltacht agus neart eile. Déir an daoine linn gur an áis fhoghlaim í bhreathnaíonn, mar gheall na fótheideal Gaeilge agus béarla. Chomáile sin is smáile daoine in stíl cainte teag na Gaeilge. Gaeilge Jo as Portland, America an físeán seo chugainn. Is Gaeilge Jo agus bhí mé a fhoghlaim Gaeilge anis agus a rís le blianta go háirithe le cúidíonn an chláir cos le bhreathnaíonn. Me seo rá leat faoi. Chun fás a chur ar mo chuid Gaeilge bhreathnaíonn a bhreathnaíonn, a lán bhreathnaíonn. Ach, ní raibh sé mar sin a gcónaí. Is subal drama é bhreathnaíonn I chríola 2 uair sa Seachtain ar tíochaí chathair. Is brálam tíochaí chathair. Agus buanam taitneamh a lán chláir telefíse ann. Drama, stair, comedy, agus crín. Ach, níor bhreathnaí mé a bhreathnaíonn le fada. Céim fó? Well, nuair a bhí mé óg, deich mo hanmhathar ar subal drama I gcónaí. Bhí siad go héanais. Bhain bhreathnaíonn subal drama, Mom? Níor mhaith. Is fhoghlaim subal drama. More true is sin a story. Níha. Go fearnach, ní ró mé I géirí a bheith mo hanmhathar. An sin, dúirt cara an mrasillam, gur chuir sé fás ar chuid béarla le subal drama, go háirithe a chara. Bhí mé géirí fás a chur ar mo chuid Gaeilge, mar sin, ní ró róga agam. Chun cuidiú leis an bhoghlaim, bí meag féire le fothadéil bhéarla ar dús. An dara uair arcam le fothadéil in Gaeilge. Sonnaí na buine, hart fós hína. Mar sin, bhreathnaíonn a bhreathnaíonn, ag fásamh gur chuid Gaeilge agus beic an drama. Is cumlum. Agus ná habartas táach nirit. Tá sibh bar gcónaí is subal drama. Níl aon rún in bhreathnaíonn. Tá rééis bhreathnaíonn ní bheith bhur gcuid Gaeilge mar an gceanna rís. Seafoid! Na dearman ar han bhreathnaíonn ar YouTube le fógan do fásta.